Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 11 tarík, 5 mac, 2025. Ebaror hóboror mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó, añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkoloré. Terrorist Mog bagi AA r dec lowa Rohingyar fottí ekkán górottún. British sorkaror kucíc Rohingyar hók furafuri faiyóre zaibar. India sorkare junta military sorkarore bola zuri 40 zon Rohingyare foóñsai diye. Bangladecor sorkaror gereftar terrorist Mog bagi AA r só zon dalalore. Pakistan ar Indiar sorkaror razi robbot ar muntún larái nogoribar. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA ye Buzdon cóorot mazé Uniyolin farailla ókkol zetará asé, itarar torfóttun hás goríyoré Rohingya ókkol, ei itarar góre góre zaiyóre terrorist Mog bagi AA r torfóttun ek górottún 5000, 10,000 héndilla fottí mace mace tax hísabe thiañ tulé diya. Héndilla zetará thiañ di nofarer beca beci gorif, ei itarattún terrorist Mog bagi AA r éçe zaiyóre rut ókkol banibálla héndilla aró terrorist Mog bagi AA ttú oinno ekkán ham gorá foré dé, ei ham ín mana gorí diya foré buliyóre hoiyé. Héndilla aró terrorist Mog bagi AA gura gura fuain ókkolore nizaiyóre héndilla lebari ham ókkol gorá diyó asé. Héndilla hás goríyoré ehón Arkan state ot mazé hás gorí musolman ókkol zetará asé, itarare terrorist Mog bagi AA beca beci zulum ottacár goríyoré aiyér. Ei somot mazé terrorist Mog bagi AA aró mali uggúa tax mage dé, íbar mazé ei Rohingya ínottún thiañ íba dite beca beci muckil ói giyói. Karon ehón Arkan state or mazé hána loiyóre, héndilla sola fira loiyóre beca beci duk fadde yíanolla ei somoi yíanor mazé terrorist Mog bagi AA re thiañ dite beca beci muckil ói giyói buli hoiyóre ei Rohingya ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Britishor Brentford or MP Imran Hussainor torfóttun e Bormar junta sorkar loiyóre ar Mog ókkol loiyóre miliyóre Rohingya ókkolore beca beci zulum ottacár goríyoré giyé dé, ei yíanor furafuri hók faiyóre zaibolla ar ze ze zulum goríyé ítara yó zulumor cásti faiyóre zaibolla international community re aros goríyoré giyé. Héndilla hás goríyoré ei meeting íbar mazé British ot asé dé Rohingya activist ókkol zaga ba zagattún házir óiyoré e Rohingyar dukkór kahanire tuli dóijje dé yó asé. Héndilla e Rohingyar mamala ínanore Britishor parliament ot mazé mocuwara goríyoré héndilla international level or héndilla Britishor sorkaror hañsé e Rohingyar furafuri hók loiyóre repatriation goríyoré zai fare fán aros goríyoré giyé. Bangladecor Coast Guard e terrorist Mog bagi AA r só zon dalalore gereftar goríyoré giyé, zetarár niki Bangladecor Coast Guard or torfóttun gereftar gorónor fore ítarar hañsé faiyé dé satellite phone, héndilla tasára taalukat gorí fare dé héndilla jinis fottor ókkol, héndilla drone, héndilla aró córu saman ókkol ei ítarar átot mazé faiyé buli hoiyóre Bangladecor sorkaror torfóttun elan goijjé. Héndilla hás goríyoré ínin ei ítara zoma goríyoré rakíyoré UN or torfóttun Bangladecor sorkarore ekkán state or mazé insaniyotor modot foóñsai dibálla, border kúlibálla aros goijjé dé ennán, ei moka ennán loiyóre ei córu saman ókkol ínin far goráibálla ei terrorist Mog bagi AA r dalal ókkol íni moka ennán loiyóre boi táke buli hoiyóre hoiyóre. Hás goríyoré e só zon terrorist Mog bagi AA r dalal ínore Tengeng Police Station ot mazé nizaiyóre aró furafuri hás goríyoré foriso ókkol loi faribálla ítarare beca beci tahkik ókkol goríyoré zar buli hoiyóre hoiyóre aiccé. India sorkare ei Indiar mazé ze Rohingya gín niki accíl hás goríyoré Ramnagar elakat mazé ze Rohingya gín accíl ítara kessúye UNHCR or verification card faiyé dé héndilla asé. Ar kessúye e card ennán no fa dé, endilla só 100 or uore Rohingya ókkolore India sorkare gereftar goríyoré héntu bútottun 40 zon Rohingya zetarattú niki UNHCR or verification card asé, e ítarare Bormar junta military loiyóre razi robbot óiyoré Indiar Air Force Hindu base loiyóre Andaman Indiyat mazé ei Indiyar sorkare anta militarir cifot mazé zaiyóre gosái diye buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla hás goríyóre Tanintharyi Divisionor militarir kaunsilor torfóttun 40 zon Rohingya inore gosí loiyóre itarare militari sorkaror torfóttun sáikko goríyóre zar buli hoiyóre hoiyóre giyé. Héndilla hás goríyóre Indiyat mazé 20,000or uore Rohingya refugee ókkol zetará niki Indiya sorkaror torfóttun legal protection hoódde ennan don sá. Karon refugee hoódde inore fottí decóttun protection hoódde ennan don beci beci zoruri UN or article 21 nombor hísafe. Héndilla hás goríyóre ei Indiya sorkare sob somoi ekkán hotá hoódde yíanor uore zaiyóre Indiya hoódde decór nam 1950 or mazé Convention of Refugee Conference or mazé honó signature no goré, yíanolla Indiya sorkare ar Indiyar court or torfóttun zennan faisala goré ennan goríyóre zait fare buli hoiyóre hoiyóre zar. Pakistan ar Indiyar dini decór sorkar loiyóre yíanottún hoddin no mazé beca beci larái ónor zoriya héndilla dini saidottún beca beci luksan óiyóre héndilla hás goríyóre e laráire bondó goríballá Amerikar President Donald Trump or torfóttun dini decór sorkar loiyóre hotá hoónor fore héndilla ahérottún zaiyóre kamiyab ói faijjé buli hoiyóre Donald Trump or torfóttun hoiyóre giyé. Héndilla hás goríyóre Pakistanor Foreign Minister Ishaq Dar or torfóttun íba Twitter account ot mazé yó lekíyóre giyé de Pakistan e razi robbot óibolla ready asé buli hoiyóre héndilla aró e Pakistanor sorkaror torfóttun Pakistani air space ókkol Indiya loiyóre zennin accíl enninore kúli diye buli hoiyóre yó hoiyóre giyé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.